Tabuh pangkal. Benar. Sinareng sami ngiring nunas pasuécan Ida Hyang Parama Kawi, malarapan antuk pangastungkara. Suci sami, pamekas inggih dane jero melinggih. Pinaka pamadan Ida Betara Sakti, penatang, Ida Betara Sakti, Sakti Ratu Mas Manik, sane mastana ring Pura Dalem Lagan, jaga tedun masolah napak pertiwi. Kaping untat raris ring tanggal 3, luur, iya, pinaka angga desa wantah majatu Sumatra, anut pamargi. Ogong, adat bebalang, mangda ledang nyanggra iriki ring adat Tegal. Galah aturang titiang ring pangenter acara. Durus. Suksma dahat aturang titiang majeng ring linggih jero bendesa, Desa Adat Bebalang. Majanten sampun majeng ring Ratu Ida Dane sinareng sami. Katuran linggih irika ring Tri Mandala, ring lor inggih menawi amunika atur pining titiang majeng ring Ratu sinareng sami. Mangda panugrahan Sri Ratu Sri Begawan. Inggih. Tiosan ring sisi. Piranti sayangga nyanggra Ida Ratu Pedanda Bunga, pacang teka, mabunyi suba inggian marami laga. Inggih mangkin sami makekawan, sayagan sangku ketiga. Ring jero pecalang, titiang nunas mangda wénten ring utama mandala. Sabda, Gusti Mangku, jaga pengajian. Ngelantur titiang ngelantarang atur pinerian. Gusti Mangku, Prabu Agung, sami sampun kasawaran sami didi, sampun kekenang ngriki ring Alangkara, durus unggah sembah puyung. Durus unggah. Kecaru dumun mamargi, terus punika wau nyudur. Inggih sampun. Jaring Ida Hyang Siwa Aditya. Durus unggah. Punika caru, wau titiang raosang piranti padudusan ring ayun. Inggih sampun. Nglantur sané mangkin ring Ida Hyang Arda Nareswari. Durus unggah. Durus unggah. Ya. Betara Wisnu sekala Sang Kresna maraga Sang Hyang Harimurti maraga Wisnu. Yang banten sudah itu, yang banten. Tanjakan pamargi taur utawi caru. Mangkin nglantur. Inggih punika padudusan majelis. Raris ledang tangkap. Raris ring pajaluan lan bakti sané. Dados ring pacaruan lan bakti sané telah. Jangkep, sajangkep, jangkep nih ya. Sampun dari Sumandi, sampun. Dua masak itu. Sané Pak Lor né maju dumun gedé. Sané Pak Dangu né. Niki penyangga, mangda wénten nyarengin di Semarga Munggah jagi pacang. Tama Mandala, durus matangi dumun. Mangda nyusup irika ranginin suang. Sekali. Kari mangkin ayaban dari kelod, Gusti Mangku, matabuh tangkil. Durus dumun paimutuan ring ayun Ida Ratu Pedanda. Sira nampek ring kain angin punia sané pacang ngamleb paimutuan duéné. Sampun kasamleb paimutuan ring jagal mangsa. Nampekang paimutuan duéné. Dados lelima, panca giri. Dua-dua. Sedang Sri Ratu Sulingil. Ciptayang pujan Sri Ratu. Terus. Raris sané mangkin, torés dados ketiga, trikona. Inggih durus. Tetabuh pang tiga, Gusti Mangku. Sampun. Lantur sané mangkin, torés dados kalih, dwi angga mercana. Durus Gusti Mangku, tetabuh pang kalih. Sané mangkin gamel sampat tulut kukul, jagi pacang mapurwa. Kepedan mari bos-bos pacang prasawil. Ngumargiang taun. Sampun. Sané mangkin pang dados kalih, pacang mangkin makaé asiki. Barisé kali bos-bos ngider kiri. Durus masurya. Ida dané mangda wénten makta prayascita riki ring ayun. Sané kabakta ring Gusti Mangku Raja mangda wénten mundut. Jero istri matangi. Ayabang saking kaler kangin, jero sinar. Masurya malih. Malonan, malonan. Malonan dumun sané ring ayun. Gedé durus matetabua ring ajeng. Pang 33 utawi 33 pamargi matetabua. Linggih durus makalihan. Irika ring ajeng. Sané mangkin durus picayang puja jagi pacang ngayagang. Inggih punika bakti catur pasangan, catur samudaya, ring jumenengan sami. Raris linggih sané jati taburin. Katur ring Ida Betara Wisnu, Ida Betara Sakti Manik Tirta. Inggih durus. Sané mapralingga arca bara. Inggih, sampun. Sané mangkin durus ayagang bakti sami samudaya katur suang-suang linggih sami. Inggih durus. Jadi, sampun. Tetios punika durus sampun kagenahang bakti sami. Saduaning galah kali benjang, sampun jagi ngawit munggahang bakti pucak karya dué. Salah.